Gimana hari ini? Itu mah pertanyaan itu bukan pertanyaan. Ya nggak apa-apa, udah nanya. Alasannya juga itu nggak boleh ambil jatah A. Ya udah Gimana sok hari ya. ini? Hari ini biasa saja guys. Tidak ada capek-capeknya karena Oke, thank you. Karena apa? ya karena sepi. Terus udah di bar nggak jalan-jalan. Oke. Tapi udah hari ini nggak ada tidur siang kok. Jadi ya udah, bye bye.